สวัสดีครับ meh le, สวัสดีครับ meh teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'e zuhꞈ tu la leh awˬ kanˉ maˇ te aˉ hk'aw chehˇ leh kanˉ te ve pa taw le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ te chehˇ naˍ ca jaˆ nyi shaˍ le. Yehˬ k'a hk'aw lo maˇ te chehˇ naˍ ca jaˆ nyi shaˍ. Chi teˇ hkui awˬ hk'e chaw yehˬ baˬ paˇ awˬ hko ehˉ te ve aꞈ htawnˍ maˍ laˇ chehˇ ve le. Hko ehˉ te ve chi iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ leh, a ma kaꞈ maˇ hpehꞈ-o la le. Hk'awꞈ nawˉ paˇ-oˬ le, chi hk'e yehˬ hk'awꞈ nawˉ ve mehˍ le. Yehˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ ve, chi ngaˬ yehˬ hk'awꞈ nawˉ ve ca jaˆ nyi nyi shaˍ mehˍ le. Hk'e k'ai naˍ, kaˇ naˍ maˇ kaˇ ve, kaˇ naˍ maˇ kaˇ naˍ kaꞈ ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e program awˬ suhˉ yehˇ nyi ve le. Program chi teˇ maˬ awˬ hk'e teˇ pawˆ tiˉ htawnˍ a k'o nyiˇ hpawˇ tawˆ e ve law le. Ca nyi shaˍ mehˍ le, yaˇ teˇ g'aˇ maˇ te chehˇ naˍ oˇ e kaꞈ. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ haˉ teˇ haˉ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ le. Awˬ hawˉ ca nyi shaˍ mehˍ le. Hk'e te chehˇ leh naˍ, yaˇ teˇ g'aˇ liꞈ henˇ ve hk'e te leh naˍ, kaˇ naˍ maˇ kaˇ naˍ ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ le. Oˇ, chi ngaˬ yaˇ paˍ maˇ te chehˇ le nawˬ. Haˉ, nawˬ maˇ te ve naˉ, liꞈ henˇ ve. Nawˬ liꞈ henˇ peuˬ ve laˇ. Chi ngaˬ yaˇ paˍ yoˬ mehˍ le, yaˇ paˍ leh yawˇ awˬ nyiˇ taˇ henˇ chehˇ ve. Nawˬ liꞈ henˇ peuˬ ve laˇ, teˇ ceuˬ henˇ peuˬ le. Nawˬ awˬ caˇ leh a? Ok, cheuˬ jaˇ cheuˬ jaˇ. A mvuhˬ hk'aˬ naˇ le k'awꞈ henˇ ve le. 10 โมง 25 laˇ. Ok, ok, ok. Yehˬ k'a hk'aw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ca jaˆ nyi shaˍ mehˍ le, maˇ te chehˇ leh naˍ. Yaˇ teˇ hpaˍ oˇ htoˇ ve, chi awˬ hk'e awˬ e a maˇ te chehˇ leh naˍ, mawˇ tsuhˇ chehˇ law le, mawˇ tsuhˇ chehˇ law, mawˇ tsuhˇ chehˇ law. Oˇ htoˇ, kawˆ k'awꞈ nawˉ a maˇ g'awˆ keu leh naˍ, awˬ sha pehˍ g'awˆ keu chehˇ law le. Chi mawˇ tsuhˇ chehˇ law mehˍ le. Oˇ htoˇ chi ma keu leh a. Yaˇ ngaˬ yaˇ miˇ ce, ngaˬ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ liꞈ henˇ chehˇ ve le. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ liꞈ henˇ le cawˬ. Teˇ g'aˇ, oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ ce le. Yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ a leh liꞈ henˇ chehˇ ve mehˍ le. Ngaˬ yehˬ hk'aw le faˆ pui hk'e le cawˬ. Teˇ naꞈ teˇ yehˬ hk'aw ve yoˬ le, ca hk'awˆ nyi shaˍ mehˍ, maˇ te chehˇ ve naˍ. Hoˇ, awˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ sheˍ, hk'aˬ nehˆ gaˬ na maˇ shawˍ teˇ kaꞈ. Oˇ, hpaꞈ buˇ hu a ve law le, hpaꞈ buˇ. Saˍ ma na hkaˇ bon hpaꞈ buˇ te caˍ laˇ teˇ hkawˇ. Hpaꞈ buˇ hu leh, awˬ ma caˇ ve le. Caˇ tu ceˇ mehˍ le, chi caˇ tu. Laˇ hoˍ vaˇ tu k'oˆ mehˍ le. Hk'e kaꞈ vaˇ ve maˇ heˆ, chi teˇ caꞈ, chi teˇ caꞈ caˇ ve. Chi teˇ hkui yaˇ liꞈ henˇ kaꞈ online henˇ ve le. Oˇ, chi daꞈ jaˇ law mehˍ shawˉ lehˬ. Chi a ma le. Aˉ hpeꞈ te ve ceˇ. Chi awˬ hk'e hpaꞈ buˇ. Chi awˬ hk'e caˇ tu, vaˇ tu le. Saiˉ oˬ a k'oˆ ve chaw saiˉ oˬ a le. Vaˬ guˬ tehˆ oˇ ve saiˉ oˬ te ve naˉ, awˬ hk'aw shaˍ peuˆ keu a ve le. Oˇ, yaꞈ jaˇ lo mehˍ chi teˇ-oˬ. Hkaoˍ nuˇ kaꞈ cawˬ la le, hkaoˍ monˇ kaꞈ. Teˇ pawˆ vaˬ ca nyi shaˍ. Chaw mawˇ teˇ g'aˇ aˉ hk'aw chehˇ a leh, teˇ g'aˇ naˆ tsuhˇ yehˬ chehˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ chehˇ ve, teˇ g'aˇ naˆ tsuhˇ yehˬ chehˇ ve. Ca nyi shaˍ mehˍ. Chi hk'e yehˬ g'uˇ suhˍ ve le, ce le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon mawˇ doˆ taˍ ve, maˇ g'a feu piˇ sheˍ mehˍ le, caˇ laˇ shawˍ yuˬ maˇ g'a sheˍ leh, mawˇ doˆ taˍ ve chi, ce le, hkawꞈ chi hteˆ teˇ mehˍ le, hkawꞈ chi hteˆ. Miˇ yaˇ teˇ hpaˍ doˆ taˍ ve le. Chi hk'e ca hk'a bon na hk'a bon ve yehˬ hk'aw ve mehˍ le. Shaˍ piˍ maˍ lonˉ a ma te chehˇ le naˍ, piˍ maˍ lonˉ. A ma te chehˇ le nawˬ. Kanˉ maˇ jaˇ nawˬ ve a. Haiˬ, a ma te chehˇ ve naˍ. A lo, chaw ngaˬ piˇ mehˍ le, chi awˬ hk'e naˍ hk'a boꞈ e yoˬ le. Chi a ma le, hpui muiˉ, shaˍ maˇ, nawꞈ yawˬ g'aw caˉ ceˇ mehˍ le. Chi a piˍ ve kanˉ lonˉ yoˬ, yawˇ ve kanˉ. Yawˇ ve kanˉ chi chi hk'e te maˇ te tuˬ maˇ cawˬ leh le, teˇ hkui lawˇ pfuhˍ k'o kaꞈ, naˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ chehˇ leh hpaw oˇ paˉ teˇ hk'e htawꞈ a nyi. Awˬ bon te leh, chaw ngaˬ yawˬ chehˇ a k'o chaw paˆ oˇ paˉ htawꞈ k'o nyi sha jaˇ le ceˇ, co paˆ awˬ ve, chi awˬ hk'e shu paˆ awˬ ve naˉ le, shu yehˬ paˆ awˬ ve. Ngaˬ hui awˬ hk'e chaw miˬguiˬ chi nehˇ ve mehˍ teˇ hk'aˇ ceh, chi hk'aw ceh chiˉ cawˬ ve ngaˬ yehˬ. Oˇ paˆ shu mawˇ, shu mawˇ teˇ teˇ ve chaw paˆ kaꞈ shu mawˇ, shaˍ piˍ maˍ oˇ ve te caˇ ve kaꞈ shu mawˇ. Ngaˬ hui chi cawˬ ve le. Yehˬ 67 taˇ laˇ vaˇ ceh ve, chaw paˆ k'o shu mawˇ. Daꞈ jaˇ le miˬguiˬ. Daꞈ jaˇ leh na piˇ a nyi leh teˇ laˬ awˬ shehˉ k'aw la ve chi nehˇ ve le. Chaw kaꞈ te leh nyi oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ceh ve naˉ, teˇ laˬ awˬ shehˉ hpaˆ k'aw la ve le. Tuꞈ a ceh na ve ceh tiˉ hpehꞈ le. Na nyi a k'o nyi ma sha leh, co paˆ k'o shu ve kawˇ lawˉ yehˬ le. Peuˬ laˬ htaˇ k'o hk'awꞈ nawˉ paˆ kaꞈ ti mi to lonˉ mehˍ le, hk'aw ti mi to lonˉ. Chaw paˆ k'o awˬ hk'e co nyi le, co hpawˇ kawˇ lawˉ chehˇ ve, co hpawˇ k'ai ve. Oˇ paˆ k'o ti mi naˉ shu ti mi te caˇ ve le. Ngaˬ hui kaꞈ ti mi heuˆ gaˇ caꞈ k'oˆ yoˬ le, ti mi kaꞈ a vuiˬ g'a hehˉ teˇ co e. Chi teˇ hkui awˬ hk'e yehˬ vuiˬ a shaˍ le yehˬ. Yehˬ hpfuhˇ g'a piˇ chehˇ mehˍ le. Jehˬ leh awˬ meuˇ meuˇ piˇ ve. Hk'e k'o chi mvuhˇ hpi awˬ chehˇ leh htawꞈ maˍ laˇ ve le, chaw paˆ mawˇ yawˇ jiˬ yawˇ te ve aꞈ. Chi ve awˬ hk'e nawˉ naˍ k'oˆ ve, nawˉ naˍ, nawˉ naˍ awˬ shiˍ nawꞈ ve le. Nawˉ naˍ kaꞈ ngaˆ g'a hiˉ caˇ daꞈ ve le, ngaˬ yehˬ k'aoˍ ve nawˉ naˍ chi a. Coˇ ve a, caˬ hk'a bon, caˬ hk'a bon kanˉ. Oˇ ve ngaˇ biˆ taˍ lonˉ le. Teˇ pawˆ ca k'awꞈ jaˇ nyi shaˍ ma k'awꞈ te chehˇ na yaˇ teˇ. Chaw paˆ k'o g'aˆ teˇ nyiˇ hkeh hu a k'oˆ le, g'aˆ hk'e nuˬ a law k'o g'aˆ hk'e. Heꞈ le, g'aˆ. Chi mehˍ le g'aˆ. Awˬ ngaˇ hkeh hu a ve. G'aˆ naˆ tawˆ e ve le. A pi chaw k'awꞈ hpawˇ laˇ law le, a pi mvuhˇ hpiˇ, mvuhˇ hpiˇ chehˇ ve, a bawˇ nawˉ k'ai ve le, naˆ tsuhˇ yehˬ chehˇ ve maˇ k'awꞈ la sheˍ. Teˇ pawˆ lehˬ, caˇ yaˇ gaˬ leh mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ. Naˍ hk'a bon k'aw leh yawˇ tcuhˉ taˇ htawnˍ laˇ ce le, yawˇ mehˆ hpfuhˇ hkiˇ maˇ te leh, kawˆ jaˇ k'o, teˇ pawˆ yaˇ teˇ hk'e ca k'awꞈ jaˇ nyi shaˍ, yaˇ maˇ k'awꞈ te chehˇ leh naˍ. Yaˇ miˇ awˬ hk'e k'ai le. Shaˍ ngaˬ yaˇ miˇ lonˉ mehˍ le, yaˇ miˇ aˉ hpehꞈ ve. Chaw aˉ paˍ kaꞈ maˇ puiˉ la ve naˍ maˇ suh. Haˉ, maˇ heˆ laˇ. Chaw aˉ paˍ maˇ maˇ puiˉ sheˍ le. Liꞈ hk'a cuˇ caˇ hiˇ mehˍ pa hkawehˇ. Oˇ, daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ. Nyi, chi nyi g'aˇ awˬ hk'e, awˬ shehˍ hpaˇ lonˉ, awˬ shehˍ hpaˇ lonˉ, awˬ shehˍ ma ehˉ, liꞈ henˇ chehˇ laˇ ngaˬ yaˇ miˇ nawˬ kaꞈ. A lo, awˬ hkiˉ hk'e daꞈ daꞈ te naˍ pa awˬ maˍ caˇ leh. Naˍ oˇ hk'e te k'o nawˬ, shaˍ ngaˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ le yawˇ. Liꞈ henˇ chehˇ ve ce mehˍ le. Awˬ pa awˬ ca hk'awˇ htawnˍ la ve. Chi teˇ g'aˇ liꞈ henˇ chehˇ la le ce. Yaˇ paˍ nawˬ maˇ te shu k'o liꞈ henˇ chehˇ heˍ nawˬ k'o a hiˇ. มาสอบพับผ้าแล้ว Aˬ, yaꞈ nyi awˬ hk'e liꞈ na ve ce mehˍ le, mawˇ teh keu ve aꞈ te jawˬ tcuh laˇ ve ce, liꞈ na ve mawˇ teh keu maˇ puiˉ maˇ puiˉ ve le yaˇ ehˉ nyi taˇ ve teˇ moˍ. OK, awˬ caˇ e shaˍ mehˍ le, teˇ pawˆ lehˬ awˬ caˇ e shaˍ mehˍ. Awˬ kaꞈ maˇ caˇ sheˍ leh, hk'aˬ neˇ gaˬ maˇ shiˍ. Caˇ laˇ mehˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ caˇ laˇ mehˍ. Caˬ hkaˇ bon na hkaˇ bon ji awˬ caˇ laˇ. Awˬ g'aˇ la sheˍ, awˬ g'aˇ keu tehˬ laˇ lo miˬ. Caˇ laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ ciˉ k'awꞈ caˇ shaˍ awˬ meuꞈ jaˇ. OK mehˍ le, teˇ g'aˇ le le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le, awˬ bon jaˇ mehˍ. Daꞈ lo a mvuhˬ hkanˉ k'o program chi ve a yehˇ leh awˬ hk'e, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le a oˇ ve ไลฟ์สด te maˍ laˇ le, yaꞈ nyi hk'e le chi hk'e le naˉ. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'e program Prism k'oˆ law le, Prism YouTube hpawˇ kaꞈ tawˆ e ve leh, Facebook hpawˇ kaꞈ tawˆ e ve naˉ, teˇ pawˆ teˇ nyi pawˆ tawˆ e ve. Daꞈ jaˇ law mehˍ. Hk'e te leh comment YouTube hpawˇ hk'e te nyi naˉ shuˍ. Tawˆ la chehˇ law ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ yaꞈ chi teˇ hkui awˬ suhˉ law nyi chehˇ mehˍ le chi ve. Hk'e k'o a mvuhˬ hkanˉ awˬ suhˉ teˇ pawˆ law k'o hk'e โทรศัพท์ teˇ maˬ ceh tiˉ kaꞈ te g'a law le, nyi hpawˇ teˇ pawˆ teˇ tawˆ la ve. Daꞈ jaˇ law mehˍ program chi. Hpu kaꞈ maˇ peuˬ mehˍ le. Hpu kaꞈ maˇ peuˬ. Program chi teˇ maˬ yehˇ ve, OBS hk'e le te yehˇ g'a ve law, awˬ ha tiˉ g'a keu g'a ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ yehˇ gaˇ law k'o hk'e te nyi le. Yehˇ gaˇ law k'o hk'e ngaˬ kaꞈ hk'a lehˬ maˇ te puiˉ sheˍ ve mehˍ le. Hk'e kaꞈ nawˬ hui kaꞈ htoˆ law nyi gaˇ law k'o naˉ, te nyi gaˇ law k'o ngaˬ na nyi laˇ kaꞈ hpehꞈ aw le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e suhˉ peuˬ awˇ nyi mehˍ le, suhˉ peuˬ awˇ nyi. Yaꞈ nyi kaꞈ aˉ hk'aw chehˇ leh kanˉ te ve le. Hk'e k'o aˬ teˇ hkui mawˇ hteˆ teh a ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ g'awˆ leh awˬ ca shuˍ a laˇ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ kanˉ maˇ g'a te leh le, aˉ hk'aw chehˇ a leh. Sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ law k'o, lawˇ pfuhˍ teˇ g'aˇ naˍ ve coˇ naˆ tsuhˇ yehˬ chehˇ ve kaꞈ ca nyi piˇ cawˇ leh le. Awˬ hk'aw tehꞈ tehꞈ awˬ hk'a peu-eˬ maˇ g'a loꞈ e law k'oˆ le, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ shu taˇ laˬ k'oˆ ve le, kawˆ jaˇ law nawˬ hui a kaꞈ shu. Hk'e k'o aˬ ma cawˬ kaꞈ k'oˆ a laˇ mehˍ le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ โรงพยาบาลสันทราย k'ai te ve, โรงพยาบาลสันทราย a. Nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi chehˇ ve aˬ ma feu piˇ gaˇ law k'o, k'oˆ a laˇ le. Caˇ tuˬ ca yuˬ k'oˍ piˇ hk'e k'ai hpehꞈ a. Oˇ hk'a lehˬ k'oˆ piˇ a k'o le, mehˆ k'o shu kawˆ ve law mehˍ le, teˇ hkui โควิด yuˬ loꞈ e la ve a kawˆ ve. Yaꞈ nyi feu laˇ ve yoˬ le, mawˇ le. Yaꞈ nyi feu laˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ g'a nyi laˇ chehˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ piˇ mehˍ le, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ piˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ leh awˬ hk'e yaꞈ nyi aˬ ma te kaꞈ hk'a lehˬ g'a piˇ mehˍ le. Aˉ hk'aw chehˇ a law k'o kaꞈ hk'a bvuhˆ g'a caˇ piˇ. Heh hk'aw k'ai law k'o kaꞈ mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ te ve kaꞈ daꞈ jaˇ ve mawˬ leh nyi ma sha jaˇ piˇ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. Naˍ hk'aˇ bon mehˆ hpfuhˇ htawnˍ laˇ ve kawˆ jaˇ ce le. OK mehˍ le, hk'e ceh tiˉ yoˬ. Awˬ bon jaˇ, teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon jaˇ. Chi awˬ hk'e program Prism k'oˆ ve htaꞈ law yehˇ nyi ve le. Daꞈ law daꞈ jaˇ law le awˬ ha kaꞈ. OK, OK, hk'e tiˉ yoˬ le. Bye bye. YouTube tawˆ